Kao što ste čuli, više od 300 studenata iz čitavog sveta stiglo u Beograd kako bi učestvovalo na 12. međunarodnoj studentskoj nedelji, najvećem okupljanju tog tipa u jugoistočnoj Evropi. Manifestacija posvećena edukativnim, kulturnim i zabavnim sadržajima za akademce traje do 23. jula, a učesnike je pozdravio gradonačelnik dr. Zoran Radojičić na svečanom otvaranju u Skupštini grada. Program sa sloganom Preuzmi inicijativu podrazumeva 10 radionica koje prate globalno aktualne teme poput socijalnog preduzetništva, informacionih tehnologija, digitalnog marketinga, biznisa i zaštite prirodnog okruženja. Ali bit će tu i onih posvećenih plesu, fotografiji, jogi i drugim zanimljivim disciplinama. Videli ste i sami koliko je tu pozitivne energije i koliko je divno što su ovi mladi ljudi u Beogradu, mladi ljudi iz celog sveta, mladi ljudi koji sarađuju sa našim studentima, tako da je to stvarno sjajna inicijativa i to je u stvari budućnost i Beograda i budućnost sveta. Ti mladi ljudi koji nose pozitivnu energiju, koji imaju taj neki pravi sistem vrednosti koji nam je potreban, koji se negde i kod nas, a i u svetu vrlo često zaboravi i izgubi, tako da treba insistirati na tim pravim vrednostima, na toj pozitivnoj energiji ovih mladih ljudi koji imaju sjajne ideje i koje treba da protoče u bolji i lepši svet. Sem radionica, festival će učenicima pružiti priliku da predstave svoje i upoznaju tuđe kulture, jezike i običaje. Svakako da u nekom dugoročnom gledanju ka internacionalizaciji našeg obrazovanja i malo da kažemo promocije imidža opšte naše države i grada Beograda, ovaj festival igra izuzetno značajnu ulogu. Tradicionalno najposećeniji festivalski događaj Defile zastava biće održan u subotu 21. jula kada će učenici prošetati užim centrom grada od trga Nikole Pašića. Beograd će tada izgledati kao prava svetska prestonica s obzirom na to da će se njegovim ulicama vijoriti zastave više od 50 država.